Hi viewers, welcome back to my channel Liza Entertainment. Ngasigi aigi blog asida aina ngasigi numit maru aina lamta thangja haba numit asigi matana khajitang ai tentak na mayam da haijage mayam su hena su khangbiram biyai aina khangja kharatang share tawjage haina aina blog se semka chabani lamta thangja meitei manipur kangli park sigi dam tayam maru oiba adugumba makhalgi customary oiba ritual gi oiba function amani masi akoina meitei thajabay matungina akoina lamta haiba thase akoigi manipur calendar lunar calendar gi matungina lamta se aroiba tha ana launai masidagi sajibu haukragani aduna aroiba tha sigi ahanba thangja numit asibu akoina lamta gi thangja haina akoina pangthoni masi kari mongda kamaina pangthoni haibagi tongan wari lei den wari machamna mayamna Henjuna hagi wari su tabirangani masigi wari sida oina yam sangna ina haijeroige henjuna hana magi nuksinaba nupi gidamakta mamana haibe phawa indana chatkiba mai nupi unaba chatkiba lamta thangja numisida mamana ba haibada hikto khiba saroi ngaroina mabu magi mathwai lokibagi adugum wari kaya amasu leiri aduna matang sida isu haining bamana ima baba gi haiba inkadabani haiba mafam su thamjage haiba numit se lamta thangja numit sida lamta gi ahamba thangja numit asida tawjuri amaibi kaya amana amaibi singsina akhang ahi singsina kun sigi mau an oiba kaya amana yumthong goding chatle haraka khoina cheng thoiding na chingba kaya ama janapi amasung ngamja yumthong goding dagi khara kacharaga haiba saroi ngaroi sibu maru aina lamta thangja sina aroiba chahi asida aroiba tha sida khoi chahi chi koiba phattaba lighting tanthopki saroi ngaroi asibu phattaba lighting sibu khunju dagi khungang du dagi nata laikai du dagi tanthok khraga anoba chahi sajibu anoba chahi lakpa sida hena nungai ba yai phaba moina bagi damakta mokhoi gi damakta machinja thadokpa haina launai masi maruina ahlaman singna yumthong khudingi khara ngamjaba khara khairaga yum khudingna su ngamjaba khara khone dan tawre haraga khone dakhina na chingba hinjang napi cheng na chingba ngamjaba tawre haraga khoina maruina ahlaman sing ima event singna lamdong mari phangba gumbada masigi thorom se tawbo ukani masida ahlaman sing amaibi kyama yaroba pung pena kaya chingba yaure hairaga mafam khoi khundugi mafam kachin koya thungna chatle haraga khoina singjuna chingba kaya ama chaithokpa cheng thoiding chaithokpa se khoina uba phangi masina tapadi khoigi khunchida leiramba phattawudi kaya ama saroi ngaroi kaya ama bu tanthokre hairaga makhoi machinjak thadu piraga tanthokre hairaga anoba chahi sina lakada sajibugi anoba chahi sina sajibugi no pama chera baina su leire asida anoba chahi sina lakpa matamda kona hena yai phaba nungai ba aibadi tingang kaijang daba adugumba samas adugumba imung manung adugumba laikai ama oina bagi damakta afaba ishona konbina thamna bagi damakta tawba maru oina kumaini lamta thangjase aduga masida ikhoina chatnabi oina ikhoina mayamna sum ngamu maitei ngamu na usin sin bai musle mayam ki phattaba mayam do nga haiba maitei ngamu sina usin silaga thadokhiba aduguma thajana basu kya amalei masi blog se yam kan sa na lawjaroige tongan ba wari kya am suleram biyai mayam da khangbi basu ai comment section da share tobiro aduga aina haiba da option mangam khedaba amasung aina lama phangdaba kya ma natraga chithanan taba ahenba kya ma haikiba yauraga su mayam na samjin pirau haina haijaraga matang sida I lamta thangja numit asidagi haiba numit asidagi phattaba lighting leiramba leira khulak imung manung da leiramba khudimak chathokhiba oirasanu amasung afaba ana yautaba tingang kaijang daba adugumba afaba sama phaba lekai ama hena masamu phawa ana yautaba ama oirasanu haiba yafa mongo pijaraga matang se tensirage okay thank you